Тугун баҕас кэритэй, самаан сайын кэлиитэ, кэҕэ этэн чоргуйара, чыычаах ыллаан дьырылыыра, оҕо аймах мунньустан көрү-нары тардара, үөрбүт-көппүт сирэйдэрэ гимназиябыт иһин киэргэтэрэ. Үтүө күнүнэн выпускниктар нөрүөн нөргүй буолуохтун киэҥ билиилээх, сатабыллаах салайааччыларбыт, айымньылаахтык үлэлии-хамсыы сылдьар убаастабыллаах учууталларбыт, күндү төрөппүттэр. Түөрт сыл анараа өттүгэр балаҕан ыйын маҥнайгы күнүгэр эмдэй-сэмдэй чоҕулуччу көрбүт уолаттар уонна кыргыттар билии-көрүү дойдутугар маҥнайгы кылааска үөрэнэ киирбиттэрэ. Ол быыкаа бэйэлэрэ билигин боччумура улаатан номнуо төрдүс кылааһы бүтэрэр үтүө күннэрэ үүннэ. Эҕэрдэлии көрсүөҕүн гимназия алын сүһүөҕүн быйылгы сыллаах выпускниктарын. Көрсөбүт төрдүс А кылаас үөрэнээччилэрин кылаас салайааччыта Алексеева Ефросинья Жарафовна. Барыта 34 оҕо, 15 уол, 19 кыыс эйэлээхтик үөрэнэн төрдүс кылааһы бүтэрдилэр. Сыл түмүгүнэн 100% үөрэҕи ситиһэллэр. Алта үөрэх туйгуннара Амелия Большакова, Аял Николаев, Аделина Чугунова, Толя Гурьев, Нюргуяна Герасимова, Кира Петрова уонна 23 хорошист Киэн тутта ааттыыбыт бастыҥ үөрэнээччилэри. Ол курдук, Ньургуйаана Герасимова куорат таһымнаах Ийэ тыл илгэтэ саха тылын олимпиадатыгар маҥнайгы миэстэни, тулалыыр эйгэ олимпиадатыгар эмиэ маҥнайгы миэстэни ылан кыайыы кынаттаммыта. Оттон Сандаара Попова нуучча тылын куораттааҕы олимпиадатын кыайыылааҕа үрдүк ааттаах. Айсен Андросов куораттааҕы тулалыыр эйгэ олимпиадатын призера. Докторов Сандал аан дойдутааҕы ааҕыы олимпиадатыгар үһүс миэстэни ылары ситиспитэ. Аделина Чугунова Элконин Давыдов систематынан үөрэнэр оҕолор икки ардыларыгар уруһуй олимпиадатын призера. Республикатааҕы төрөөбүт тылбыт сахалыы дуорайдын хоһоон ааҕыыга дьиэ кэргэнинэн күрэххэ Пинигин Дамир маҥнайгы үрдэллээх. Эҕэрдэлии көрсөбүт төрдүс Б кылаас үөрэнээччилэрин. Кылаас салайааччыта Борисова Мария Михайловна уонна Семенова Александра Афанасьевна. Төрдүс Б кылааска барыта 33 оҕо үөрэнэр. 14 уол, 19 кыыс. Түөрт сыл устата бары биир дьиэ кэргэн курдук тэҥҥэ сиэттиспитинэн кэккэ ситиһиилэрдээхтик түмүктээтилэр. Араас таһымнаах республиканскай куораттааҕы күрэхтэргэ «Бриллиантовые нотки», «Зима начинается с Якутии», «Весна в кроссовках» уонна да атын конкурстарга кылаас ситиһиилээхтик кытынна. Киэн тутта ааттыыбыт бастыҥ үөрэнээччилэри. Ол курдук, Чупров Артем республикатааҕы Дьоҕур олимпиадатыгар үһүс миэстэ, куораттааҕы метапредметнай математика олимпиадаларын призера, өйтөн суруйууга иккис миэстэ, куорат иһинэн ыытыллыбыт саха тылын олимпиадатыгар иккис миэстэлээх, республиканскай куораттааҕы ырыа, бальнай үҥкүү хас да төгүллээх кыайыылааҕа. Аргунова Саяна республика оҕолорго биир тарбахха баттанар шахматиһа, Всероссийскай, республиканскай, куораттааҕы күрэхтэр кыайыылааҕа, куораттааҕы математика олимпиадатын призера. Михайлов Дархан куораттааҕы метапредметнай олимпиада призера. английскайдыы ааҕыы күрэҕэр үһүс миэстэ Туйгун үөрэнээччи. Егорова Даша бастыҥ уус-уран айымньыны толорооччу, Всероссийскай, республиканскай, куораттааҕы үҥкүү күрэҕин хас да төгүллээх кыайыылааҕа, туйгун үөрэнээччи. Михайлов Албан. Песенка. Бастыҥ үөрэнээччи куораттааҕы уус-уран ааҕыы республиканскай куолу 2021 анал аат хаһаайына, математическай олимпиадалар кыайыылааҕа, туйгун үөрэнээччи. Федоров Алгыс бастыҥ хоһоонньут, уус-уран ааҕыылар кыайыылааҕа, үчүгэй үөрэнээччи. Норуот тылынан уус-уран ааҕыыларын республиканскай, куораттааҕы күрэхтэрин кыайыылаахтара Львова Диана, Обутова Юлия, Троева Ларина, Федотова Айлана, Яковлева Аня, Константинова Диана саха төрүт остуол оонньууларыгар хабылыкка, хаамыскаҕа, республика, куорат таһымнаах күрэхтэр кыайыылаахтара атах оонньуутугар куруутун инники күөҥҥэ сылдьаллар. Бастыҥ уруһуйдьуттар Комиссарова Лиза, Черемкин Дима республика, куорат таһымнаах күрэхтэр лауреаттара, дипломаннара. Эҕэрдэлии көрсөбүт төрдүс В кылаас үөрэнээччилэрин. Кылаас салайааччыта Толстоухова Римма Павловна. Кылааска 35 оҕо үөрэнэр, 18 кыыс, 17 уол. Бу ааһан эрэр үөрэх дьылыгар оҕолор ситиһиилэрэ киһини үөрдэр. Ол курдук, Куорат таһымыгар ыытыллыбыт Аман өс араатардар конкурстарыгар Блахиров Рома Төрөөбүт тылга дьулуур номинация хаһаайына буолла. Ахсаан олимпиадатыгар Евсеева Амелия призер, төрөөбүт литература олимпиадатыгар Иванова Айсена иккис миэстэ буолары ситистилэр. Ону таһынан Эрэл физкультурнай нормативы олус үчүгэйдик тоҥорон, Куприянова Лена бэйэтин саастыылаахтарын ортотугар куорат чемпиона буолла. Данилов Арылхан спортивнай бальнай үҥкүүнэн утумнаахтык дьарыктанан, Саха Республикатын чемпиона, Россия норуоттар иккэрдэлэринээҕи турнирдар хас эмэ төгүллээх кыайыылааҕа. Евсеева Лиола норуоттар икки ардыларынааҕы Творческая вселенная уруһуй күрэҕэр маҥнайгы степеннээх лауреат. Үгүс оҕо научнай-практическай конференцияларга, араас таһымнаах күрэхтэргэ кыттан ситиһиилээхтэр. Дьиэ кэргэн көлүөнэ ситимэ бырайыагынан бүтүн дьиэ кэргэнинэн кыттан араас дьаһаллары тэрийэн үлэлээтилэр. Гимн Российской Федерации. Россия. Хотя бы рот шевели. Чё? Үлэ барыта түбүктээх, туох барыта түмүктээх. А букваттан саҕалаан, сыралаһан, дьаныһан, үөрэммит билиигитин түмэн хомуйан кэллигит. Ааспыт сыллар устата тугу билбиккитин, туохха үөрэммиккитин сыаналыыры дьоһумсуйан болҕойон истиэххэйин, оҕолоор. Тылы биэрэбит гимназиябыт директорыгар Валентина Семеновна Пермяковаҕа. Үтүө күнүнэн күндү төрдүс кылааһы бүтэрэр биһиги оҕолорбут, долгуйар төрөппүттэрбит, эһигитини бүгүҥҥү күнүнэн бу эһиги иккис үрдэли дабайар дабайан бүтэрэр күҥҥүтүнэн бастакы үрдэлгит уһуйаан этэ, билигин алын сүһүөх кылааһы бүтэрэр үрдэлгитинэн эҕэрдэлиибин. Уонна өссө долгуйан туран эҕэрдэлиибин эһиги маҥнайгы учууталларгытын. Эһиги бу бастакы кылааска киириэххититтэн А букваттан саҕалаан ааҕан араас хадаачылары уоттаан араас билиилэри, көрүүлэри арыйаҥҥыт, бэйэҕит арыйаҥҥыт. Бэйэҕит бэйэҕитин кытта алтыһан, доҕордуу буолаҥҥыт бу төрдүс кылааһы бүгүн бүтэрэҕит. Маннык ылбыт билиигитин өссө күүскэ чиҥэтэн, өссө күүскэ сайыннаран, эһиил бэһис кылааска бары түмсүүлээхтик бииргэ үөрэх дьылын саҕалыахпыт диэн эрэнэбит. Эһиэхэ баҕарабын куруутун бэйэҕитин бэйэҕит сатабылгытын сайыннаран, бэйэҕит туохха дьоҕурдааххытын билэҥҥит, куруутун инникигэ бу билигин сайдыылаах үйэҕэ эһиги эһиэхэ туох баар кыах барыта бэриллэр. Көрө-билэ истэ сылдьаҕыт, төһөлөөх араас дьиктилэр баалларын, араас кэрэлэр баалларын, ону барытын баһылыыр кыах эһиэхэ баар. Онон эһиги бэйэҕит кыаххытын барытын сайыннаран, үрдүктэн үрдүккэ дабайан иһин уонна эһиэхэ барыгытыгар ол кыах баар биһиги эһиги кыаххытыгар эрэнэбит уонна саамай күндүтэ диэн оҕолор эһиги үтүө сыһыаннаах буолуҥ. Чугас дьоҥҥутугар, чугас доҕотторгутугар, тулалыыр эйгэҕитигэр барытын харыстаан сыһыаннаһын уонна барыта эһиэхэ үтүөнэн кэрэнэн төннөн кэлиэҕэ эһиги барытыгар үтүө сыһыаннаах буоллаххытына. Онон барыгытыгар үтүө дьон буола улаатын диэн баҕа санаабын этиэхпин баҕарабын. Онтон бүгүн саамай долгутуулаах күн эһиги учууталларгытыгар. Онон буллаҕына бу эһигитини суруйбат, ото суруйбат диэн буолбатах. Бастакы кылаастан ааҕарга суоттуурга үөрэтэн, саамай күүстэрин сыраларын биэрэн түөрт сылы быһа эһигини кытта бииргэ үлэлээбит учууталларгытыгар гимназия аатыттан махтал сурук уонна үөрэх Дьокуускай куорат үөрэх управлениетын аатыттан почетнай грамота туттарарбын көҥүллээ. Махтал сурук ис хоһоонун ааҕыым. Махтал сурук бэриллэр алын кылаас учууталыгар Алексеева Ефросинья Жарафовнаҕа сыралаах, кыһамньылаах үлэн түмүгүнэн үөрэнээччилэриҥ ситиһиилээхтик алын кылааһы бүтэрбиттэринэн, өссө даҕаны тахсыылаахтык, таһаарыылаахтык үлэлээн элбэх оҕоҕо киэҥ дириҥ билиини биэрэ сылдьаргытыгар, олох киэҥ аартыгар тахсалларыгар төһүү күүс буолуҥ. Уонна оттон үөрэх управлениетын грамотатын эмиэ ааҕан иһитиннэрэбин. Почетная грамота Управление образования окружной администрации города Якутска награждает Алексееву Ефросинью Жарафовну, классного руководителя 4 А класса муниципального бюджетного образовательное учреждение Якутская городская национальная гимназия имени Чиряевых городского округа город Якутск за многолетний добросовестный труд, за вклад в развитие образования столицы, за успехи в воспитании и обучении подрастающего поколения. Начальник управления образования Алексей Климентьевич Семенов. Маннык махтал сурук уонна почетнай грамота туттарыллар. Биһиги алын кылаас учууталбытыгар Борисова Мария Михайловнаҕа төрдүс бу салайааччытыгар кини бастакыттан үһүс кылааска дылы эһигитини үөрэппитэ төрдүс бу кылаастары онон Мария Михайловна манна баар Мария Михайловна бааргын батта итии истиҥ эҕэрдэ грамоталаргын уонна сибэккибит дьөрбөтүн туттарыахпыт Уонна маннык махтал сурук уонна почетнай грамота туттарыллар биһиги учууталбытыгар Семенова Александра Афанасьевнаҕа. Сөп. Махтал сурук уонна почетнай грамота туттарыллар биһиги Толстоухова Римма Павловнабытыгар. Барыгытыгар бу сайын кэрэ сайыны бары дьиэ кэргэҥҥитигэр ил-эйэ буоллун, бары доруобай буолун уонна эһиил бу күһүн эһиилги үөрэх дьылыгар бары наһаа үчүгэйдик үөрэ-көрсө көрсүөхпүт. Гимназия алын сүһүөҕүн туйгун сыананан түмүктээбит үөрэх бастыҥнарын эҕэрдэлээн туран хайҕал суруктары туттарабыт. Төрдүс А кылаас үөрэнээччитигэр Петрова Кираҕа Төрдүс А кылаас үөрэнээччитигэр Тугунова Аделинаҕа Төрдүс А кылаас үөрэнээччитигэр Попова Сандараҕа Төрдүс А кылаас үөрэнээччитигэр Николаев Айаалга Төрдүс А кылаас үөрэнээччитигэр Гурьев Толяҕа Төрдүс А кылаас үөрэнээччитигэр Большакова Амелияҕа Төрдүс Б кылаас үөрэнээччитигэр Чупров Артемҥа Төрдүс Б кылаас үөрэнээччитигэр Михайлов Дарханҥа Төрдүс Б кылаас үөрэнээччитигэр Михайлов Албаҥҥа Төрдүс Б кылаас үөрэнээччитигэр Егорова Даша Төрдүс Б кылаас үөрэнээччитигэр Львова Дианаҕа Төрдүс Б кылаас үөрэнээччитигэр Охлопкова Аинаҕа Төрдүс Б кылаас үөрэнээччитигэр Евсеева Амелияҕа Төрдүс Б кылаас үөрэнээччитигэр Куприянова Ленаҕа. Төрдүс бу кылаас үөрэнээччитигэр Максимова Аидаҕа. Төрдүс бу кылаас үөрэнээччитигэр Максимова Олесяҕа. Төрдүс бу кылаас үөрэнээччитигэр Негнюрова Саянаҕа. Үөрэх бастыҥнарын эҕэрдэлиир төрдүс Б кылаас үөрэнээччитэ Төрдүс Б кылаас коллектива «Бриллиантовые нотки», «Зима начинается с Якутии», «Весна в кроссовках» фестиваллар республиканскай куораттааҕы күрэхтэр кыайыылаахтара. Үс сыл анараа өттүгэр сэттэ сааспын туоламмын оскуолаҕа киирээри үөрбүтүм, хас хонон үөрэнэ барыахпын оҕустук да күүтэммин тарбахпар аахпытым. Тимур. Эдий. Тимур. Тимур. Хантамари Тимур. Не может зайти. Бу баарды өйдүүбүн саҥа суумка сүгэммин, сибэкки дьөрбөтө тутаммын ийэбин сиэттэһэн оскуолабар кэлбитим. Альберт. Умнубат эбиппин бастакы чуорааны, бастакы кылааска уруокка киирбиппин. Маҥнайгы кинигэм букубаар барахсан ойуута хойуутун олустук сөхпүппүн. Леня бар дии, Леня. Үрдүк үөспүт тускулбут, үчүгэйдик үөрэнии, үрдүктэн үрдүккэ дьулуу, кэрэттэн кэрэҕэ тардыһыы. Күндү оҕолорбут, эһиги улахан оҕо аатыран, киэргэнэн, симэнэн, сибэкки дьөрбөтүн ботуччу тутаҥҥыт, гимназия боруогун аан маҥнай атыллаан үөрэнэ киирбиккит. Эһигини онно аан маҥнай истиҥник мичээрдии үөрэ-көтө көрсүбүттэрэ маҥнайгы учууталларгыт. Эһигини эҕэрдэлииллэр, А букваттан саҕалаан ааҕарга, суруйарга үөрэппит. Ийэлии истиҥ сыһыанын, билиитин-көрүүтүн барытын эһиэхэ анаабыт маҥнайгы учууталларгыт. Эҕэрдэлииргэ тылы биэрэбит Ефросинья Жирафовна Алексееваҕа, төрдүс А кылаас салайааччытыгар. Күндү оҕолор, 4 сыл анараа өттүгэр оҥой-тоҥой көрбүт кырачаан кыргыттар, уолаттар аан бастаан оскуола боруогун атыллаабыккыт. Билии күнүгэр аналлаах үөрүүлээх линейкаҕа хоһоон этэ тураргыт бу баар курдук. Хайыы үйэҕэ алын сүһүөх оскуоланы бүтэрэр биэтэккитигэр тиийэн кэллигит. Истибиппит курдук, ситиһиилэргит элбэхтэр. Араас олимпиадаларга, конференцияларга, конкурстарга, күрэхтэһиилэргэ ситиһиилээхтик кытынныгыт. Үгүстүк бириистээх миэстэҕэ тиксэн хайханныгыт. Үчүгэй майгыгытынан үөрэтэр учууталларгытын, учууталларгытыгар, доҕотторгутугар истиҥ сыһыаҥҥытынан, үөрэххитигэр кыһалларгытынан үгүстүк үөртүгүт. Күндү оҕолор, орто сүһүөххэ тахсан үтүө суобастаахтык үөрэниҥ, өрүү иллээх-эйэлээх, билиигэ көрүүгэ тардыылаах, тардыһыылаах, үтүөкэн майгылаах, сырдык санаалаах киһи киһитэ буолуҥ. Дьоҥҥутугар-сэргэҕитигэр, төрөөбүт дойдугутугар туһалаах буола улаатыҥ, убаастанар үлэһит, дьоһун дьон буолуҥ. Ой, спасибо. Выпускниктары эҕэрдэлиир төрдүс Б кылаас маҥнайгы учуутала Мария Михайловна Борисова. Үтүө күнүнэн буолуохтун, күндү Валентина Семеновна, учууталлар, выпускниктар. Бастатан туран алын сүһүөх выпускниктарын, эһигини барыгытын Бүгүҥҥү үөрүүлээх күҥҥүтүнэн Билии байҕалын биир кирилиэс дабайан үөһээ тахсыбыккытынан ис сүрэхпиттэн эҕэрдэлиибин. Саҥа үктэлгэ орто сүһүөххэ тахсан, үтүө суобастаахтык үөрэниҥ, өрүү иллээх-эйэлээх, билиигэ-көрүүгэ тардыһыылаах, үтүөкэн майгылаах, сырдык санаалаах киһи киһитэ буолуҥ, дьоҥҥутугар, сэргэҕитигэр, төрөөбүт дойдугутугар туһалаах дьон буола улаатыҥ диэн баҕа санаабын этэбин. Араас хайысхаҕа бэйэҕитин сайыннарыҥ, талааҥҥыт элбии турдун, чугас дьоҥҥутун куруутун ситиһиилэргитинэн үөрдэ туруҥ, дьоллоох, доруобай буолуҥ! Эҕэрдэни кытта сибэккин дьөрбөтүн тириэрдиэхпит. Бэйэтин эҕэрдэтин тиэрдэр төрдүс В кылаас салайааччыта Римма Павловна Толстоухова. Так, үтүө күнүнэн барыгытыгар бу бүгүҥҥү үөрүүлээх, эмиэ даҕаны долгутуулаах, эмиэ даҕаны хомолтолоох бүгүҥҥү бу маҥнайгы сүһүөх маҥнайгы сүһүөҕү бүтэрбит күҥҥүтүнэн ититис-синник барыгытын эҕэрдэлиибин. Ити бүгүн үгүс эҕэрдэни истиэххит, иһиттигит даҕаны ити эппиттэргэ барытыгар кыттыһан туран мин биири этиэхпин баҕарабын. Эһиги хаһан даҕаны, Ханна даҕаны сырыттаргыт, бу үөрэммит кыһаҕытын, гимназияҕыт аатын олох түһэн биэримэҥ. Баҕарабын уонна эрэнэбин эһиги бу биһиги гимназиябыт уонна Сахабыт сирин бүтүн Россия аатын аатыта туруохпут. Эҕэрдэ. Бэйэтин эҕэрдэтин тиэрдэр төрдүс Б кылаас салайааччыта Александра Афанасьевна. Үтүө күнүнэн бары төрөппүттэр учууталлар уонна выпускниктар. Бүгүн долгутуулаах күн. Эһиги биир үктэли дабайаҥҥыт орто звеноҕа тахсар күҥҥүт тирээн кэллэ. Эһиги бары билэр буолуохтааххыт республика биир бастыҥ оскуолатыгар, республика да буолбатах, Дальний Восток, Россия биир бастыҥ саамай үчүгэй оскуолатыгар үөрэнэ сылдьаргытын. Эһиги билэҕит, бэйэҕит төрөөбүт тылгытынан сайа саҥаран, бэйэҕитин сайыннаран, инникитин саханы саха дэтэр, саха интеллигенциялара буолан тахсан, онно туһаайыллан үөрэнэ, сайда сылдьар сылдьаргытын. Мин эйиэхэ баҕарабын Бу маннык үчүгэй оскуолаҕа үүнэ сылдьар оҕолор үөрэххэ олох тардыһыылаах буолан, оскуолаҕытын эрэ ааттаппакка, бүтүн саха норуотун инники кэскилэ буолар, сайдан, үүнэн тахсарбытыгар. Бары мин биир сыл солбуйаары бу төрдүс былырга солбуйа сылдьаммын уонна бары даҕаны кылаастарга сылдьаммын олус астынным, наһаа ыраас эйгэҕэ, наһаа үчүгэй учууталларга үөрэнэ сылдьар оҕолор эбит диэн. Инникитин даҕаны мэлдьи маннык биир тэрээһиннээх, биир санаалаах, иллээх, эйэлээх буолаҥҥыт үүнэн-сайдан иһин. Бары дьоллоох буолуҥ оҕолор. Сүгүрүйэбит эһиги сөҕүмэр билиигитигэр, уостубат тапталгытыгар, сылаас сыһыаҥҥытыгар диэн туран эһигини эҕэрдэлиир Саха Республикатын чемпиона, Россия норуоттар икки ардыларынааҕы турнирдар хас эмэ төгүллээх кыайыылааҕа, төрдүс В кылаас үөрэнээччитэ Данилов Арылхан. Учуутал дэнэртэн улахан үрдүк дьол Суох эбээт, атын дьол ийэ сир үрдүгэр. Учуутал баар буолан билиинэн байданан, көтөбүт кый ыраах күөх халлаан кырсынан. Махтал истиҥ тылларын аныырбытын көҥүллээн, араас наука дьиктилэрин сүрэхпитигэр иҥэрбит убаастабыллаах учууталларбытыгар Нуучча тылын учууталыгар Екатерина Николаевна Охлопковаҕа, омук тылын учууталларыгар Анастасия Васильевна Талоноваҕа, Анатолий Николаевич Чиряевка, музыка учууталыгар Полина Семеновна Слепцоваҕа, физкультура учууталларыгар Татьяна Леонидовна Крыловаҕа, Сергей Петрович Бурнашовка, ритмика учууталыгар Надежда Николаевна Константиноваҕа, уруһуй учууталыгар Мария Владимировна Тимофееваҕа, технология учууталыгар Михаил Иванович Петров Павловка. Уруоктарбыт бука бары олус-олус туһалаахтар, олус-олус наадалаахтар. Саамай сөбүлүүр уруоктарбыт технология, уруһуй, физкультура, омук тылын да сирбэппит. Итинник үөрэнэн кэллибит, түөрт сылы бүтэрдибит. Бары үөрэппит күндү учууталларбытыгар, английскай тыл алыбыгар үөрэппит Анастасия Васильевнаҕа Эт-хаан өттүнэн сайдыылаах буоларбытыгар эрчийбит саамай биир таптыыр уруокпут физкультура учууталларыгар, ырыа кэрэ алыбыгар уһуйбут Полина Семеновнаҕа. Уруһуй алыптаах эйгэтин билиһиннэрбит Мария Владимировнаҕа инники үлэҕитигэр, олоххутугар ситиһиини, ситиһиини, ситиһиилэри эрэ баҕарабыт. Доруобуйаны, дьолу Ийэ, аҕа хайдахтаах курдук истиҥ тылларый? Түөрт сылы быһа оҕолорун кытта тэбис-тэҥҥэ үөрэнэн, күнүстэри-түүннэри оҕолорун туһугар долгуйан, кыһаллан, сыралаһан үлэлэстилэр биһиги төрөппүттэрбит. Төрөппүттэргит эрэлин толорорго кыһаныҥ, тохтоон, уостан хаалбакка туруулаһан үөрэниҥ. Хаһан да, ханна да буолларгыт гимназияҕыт аатын үрдүктүк тутун диэн төрөппүттэр алгыс тылларын аныыллар. Төрдүс А кылаас төрөппүттэрин аатыттан эҕэрдэтин тиэрдэр төрөппүт комитетын председателя Николаева Надежда Александровна. Үтүө күнүнэн убаастабыллаах учууталлар, күндү төрөппүттэр уонна үөрэнээччилэр! Бүтэһик чуораан бырааһынньыгынан барыгытын итиитик-истиҥник эҕэрдэлиибит! Күндү Ефросинья Жирафовна, түөрт сыл устата биһигини, оҕолорбутун А букваттан саҕалаан билии киэҥ суолугар киллэрбитин иһин ис сүрэхтэн улахан махтал. Оҕолорбутун иккис ийэлэрэ буолан үгүс сыраҕын, кыһамньыгын, билиигин биэрдин. Оҕолорбут бары өттүнэн сайдыылаах, билиилээх, ситиһиилэрдээх буоллун диэн кыһаллан туран үөрэппиккэр махтанабыт. Күндү оҕолор, Эһиги бастакы учууталгытын билии ылан, аны иккис кэрчиккэ үктэнэҕит. Элбэх предмет, элбэх учуутал күүтэр. Салгыы өссө үчүгэйдик үөрэниҥ. Үрдүк ситиһиилэри баҕарабыт. Оҕолоргутун түмсүүлээх, доҕурдаах, ситиһиилээх, үтүө дьон буола улаатыаххыт диэн эрэнэбит. Махтал. Төрдүс Б кылаас төрөппүттэрин аатыттан эҕэрдэлиир Яковлева Юлия Николаевна. Үтүө сарсыарданан убаастабыллаах директорбыт Валентина Семеновна, учууталларбыт, төрөппүттэр, оҕолор баргытын бастакы үктэли дабайбыккыт дабайбыт күҥҥүтүнэн эҕэрдэлиибин. Төрдүс Б кылааһын төрөппүттэрин ааттарыттан гимназия салайааччыларыгар, үлэһиттэригэр бараха махталбытын тириэрдэбит. Оҕолорбутун сылаас, ыраас оскуолаҕа суруйартан, ааҕартан саҕалаан үөрэтэн орто сүһүөххэ таһаарбыккытыгар. Биһиги кылааспыт оскуола, оҕо, төрөппүт диэн ситими бу бүтэһик балтараа сыл дьиҥ чахчы эппитинэн-хааммытынан биллибит. Бу кэрчиккэ биһиги үс учууталга үөрэннибит: Борисова Мария Михайловнаҕа, Потапова Розалия Егоровнаҕа уонна Семенова Александра Афанасьевнаҕа. Үс учууталбытын үһүөннэрин биһиэхэ оҕолорбутугар оскуола булан биэрбитэ. Үһүөн бэйэлэрэ көрүүлээхтэр-истиилээхтэр, бэйэ-бэйэлэригэр маарыннаабаттар, бары учуутал буолар талааннаахтар, идэлэригэр элбэх ситиһиилээхтэр. Ханнык баҕарар төрөппүккэ алын кылааска учуутал уларыйарын куһаҕан түүл курдук саныыр, ол гынан баран биһиги кылааспыт опыта көрдөрбүтүнэн төттөрүтүн дакаастыыр. Төрөппүттэр өттүттэн учууталларбытын барыларын үөрэ-көтө көрсөн, биир киһи курдук үөрэнэн үөрэх бастакы үктэлин дабайдыбыт. Бачча экстремальнай бириэмэҕэ пандемия кэмигэр биһиги кылааспыт ыһыллыбакка, хата учууталларбыт аттыгар хомуллан, түмсэн биэрдибит. Хас биирдиилэриттэн элбэххэ үөрэннибит. Оҕолорбут түргэнник адаптацияланан, саҥа киһиттэн саҥатын ылынан, кылааспыт үрдүк ситиһиилэрдээх бэһис кылааска таҕыста. Манна төрөппүт хайдах баҕарар уларыйыыга наҕыллык сыһыаннанан оҕолорго сөптөөх өйдөбүлү быһааран биэрэрэ улахан оруоллаах дии саныыбыт. Оччоҕо оҕо бэйэтэ ыһыллыбат, төрөппүттэрин паникалаабаттар диэн бэйэтин дьыалатын үөрэҕин оҥорор эбит. Онон оҕолорбут, учууталларбыт ааттарын түһэн биэриэ суохтара диэн эрэнэбит. Гимназия саҥа сүүрээн киллэрээри турар предпрофильнай кылаастар баар буолаллар диэн сонуну истэн биһиги кылааспыт төрөппүттэрэ энтузиазмнаах көрүстүбүт, оҕолорбут да бэлэмнэр диэхпитин баҕарабыт. Күһүн бары төрөппүттэр, оҕолор балаҕан ыйыгар бары аһаҕас, үтүө санаалаах көрсүһэн, саҥа үктэлбитин бары бииргэ, саҥа кылаастар буолан, оскуоланы кытта хардарыта дьайсан саҥа аартыкпытын арыйыахайын. Махтал. Төрдүс В кылаас төрөппүттэрин ааттыттан эҕэрдэтин тиэрдэр Барбасытова Лилия Васильевна. Үтүө күнүнэн күндү алын сүһүөҕү түмүктүүр оҕолорбут, маҥнайгы учууталбыт Рима Павловна, гимназиябыт салалтата Валентина Семеновна уонна бары предметтарга үөрэппит учууталларбыт, эһигини бүгүҥҥү үөрүүлээх уонна долгутуулаах бэлиэ күнүнэн төрдүс В кылаас төрөппүттэрин ааттарыттан истиҥник эҕэрдэлиибит. Уонна оҕолорбутугар үөрэххэ талаһыыны, үтүө майгыны, киэҥ билиини баҕарабыт учууталларбытыгар Бу үөрэппит оҕолоргут ааккытын аатырда турдуннар диэн уонна айымньылаах үлэни, сыралаах үлэҕитигэр ситиһиилэри баҕарабыт. Уонна бу түөрт сылы быһа оҕолорбутун көрөн-истэн, үтүөҕэ уһуйан, кыһаллан туран үөрэппиккитигэр улахан махталбытын тиэрдэбит. Уонна гимназиябытыгар өрүү ил-эйэ, үтүө санаа, доҕордоһуу баар буоллун. Бары доруобай, дьоллоох-соргулаах буолуҥ. Махтал суруктары туттарарыгар тылы биэрэбит гимназиябыт директорыгар Валентина Семеновнаҕа. Төрөппүттэр этиилэрин истэн наһаа долгуйдум. Кырдьык даҕаны бу саамай долгутуулаах түгэн төрөппүттэргэ оҕолору ситиһиилэрэ, төрдүс кылааһы бүтэрэн Орто сүһүөххэ тахсара бу төрөппүттэргэ саамай долгутуулаах. Оннуттан түгэнинэн туһанан тугу этэбин бу үөрэх дьыла бүтүүтүгэр мунньахтаабыппыт дии, төрдүс кылаастары барытын мунньан, онтуойбун эппэккэ хаалбыт эбиппин, мааҕын этиибэр, онтукпун ити төрөппүттэр эппиттэриттэн өйдөөн кэлэн этиэхпин баҕардым. Эһиил буоллаҕына оттон эһиги бу төрдүһү бүтэрэҥҥит гимназияҕа саҕаланар саҥа проект хаҥа сүүрээн киллэрэммит предпрофильные диэн дии ол ата буоллаҕына эһиги эһигини олоххо бэлэмнээн бэйэҕитин булунаргытыгар анаан биһиги түөрт хайысхаҕа арааран кылаастар саҥа саҥа кылаастарынан арахсан түмсэн үөрэхпитин хаҕалыахтаахпыт. Онно буоллаҕына дьэ сайын устата толкуйданын үчүгэйдик хайысхалары эппиппит, оҕоҕут туохха дьоҕурдааҕынан, оҕо оҕо уоннаттан саамай сүрүн оҕо баҕата буоллаҕа диибит да наһаа оҕолоргутун кытта үчүгэйдик сэһэргэһэн, кэпсэтэн, ханнык хайысханан барабытый диэҥҥит күһүн кэлэн кластербытын тэриниэхпит, үлэбитин саҕалыахпыт. Уонна оттон туох саамай сүрүнэ диэн бу барбыт кылааскытынан эһиги хаалан хаалаҕыт диэн буолбатах. Тохсус кылааска дылы холобур төһө баҕарар уларытан, оҕоҕут баҕаҕытынан, оҕоҕут оттон оҕо хайдан туга уларыйан иһэр буоллаа дии бэйэтин көрүүтэ, бэйэтин билинэрэ улаатан истэҕин аайы сананара, бэйэтин булунара. Онон буоллаҕына эһиэхэ учуталлар барыгытыгар хас биирдиигитигэр биирдии бэйэҕитигэр хайысханы булан үлэлээн, көмөлөөн оҕолорбут оскуоланы бүтэрэллэригэр бэйэлэригэр тук эрэллээх, бэйэлэрин билиилэрин чиҥэппит дьоннор буолан хайа бу билиҥҥи хайдыылаах үйэҕэ ханнык суолунан барабын диэн бэйэлэрин талынан ханнык үөрэххэ киирэллэрин билэн бүтэриэхтэрэ ол онно үлэлиэхпит бары күүспүтүн ууран диэн эһиэхэ этиэхпин баҕарабын. Уоннаттан итини этэн туран бу Хаамай төһүү күүс оттон учууталларга, коллективка төрөппүттэр буолаллар. Хаһан баҕарар гимназияҕа төрөппүттэр биир түмсүүлээх, ити эһиги эппиккит курдук түмсүүлээх буолаллар. Онон буоллаҕына кинилэри кылаас аайы барытын түмэр. родком председателлэрэ диэннэр бааллар. Бат да, Ол родком председателлэригэр гимназия махтал суругун туттарарбын көҥүллээ. Махтал сурук бэриллэр, саха оҕотун саха дэтэр, удьуор утумун салгыыр, кэрэҕэ тардыһар саха оҕотун иитиитигэр күүскүн-уоххун, өйгүн-санааҕын уурар ахсаабат кыһамньыҥ, уҕараабат болҕомтон иһин Николаева Надежда Александровнаҕа. Маннык махтал сурук бэриллэр Яковлева Юлиана Николаевнаҕа. Маннык махтал сурук бэриллэр Томская Юлиан, Юлия Дмитриевнаҕа. Оннуттан бары төрөппүттэргэ барыгытар этиэх, этиэхпин баҕарабын, куруук түмсүүлээх буолун, куруук бииргэ буолуохайын уонна оҕолорбут тустарыгар бары бииргэ үлэлиэхэйин. Гимназиябыт инники кэскилэ чэчирии сайдарыгар, үүнэр көлүөнэни иитиигэ үгүс сыраларын биэрэн, айымньылаахтык үлэлии сылдьар убаастабыллаах учууталларбытыгар, гимназия бары үлэһиттэригэр барҕа махтал тыллардыын баһыыбаны кытары үөрүү, дьол аргыстастын үйэҕит, сааскыт тухары диэн эҕэрдэбитин аныыбыт. Төрдүс Б кылаас оҕолорун эҕэрдэтэ. Киэҥ туттабын саха буоларбын, ийэ тылбынан сыа саҥарарбынан, сахалыы гимназияҕа үөрэнэрбинэн, гимназиябыт биһиэнэ саамай бастыҥ, гимназиябыт биһиэнэ саамай истиҥ, ханна даҕаны сырыттарбыт, гимназиябыт чиҥ күүскүөхпүт өрүүтүн. Түөрт сыл биллибэккэ элэҥнээн ааста биһиэхэ, үөрэммит сылларбытын ситиһиилээхтик бүтэрэрбитигэр күүс-көмө буолбут күндү дьоммутугар, төрөппүттэрбитигэр махтал истиҥ тылларын аныыбыт. Сегодня мы хотим сказать добрые слова благодарности нашим любимым учителям. Вы столько сделали для нас. Спасибо за ваши знания, за доброту и понимание, за каждый день и каждый час. Dear director, teachers and parents, on behalf of all pupils, I want to thank you for your kindness, politeness and patience. These 4 years were hard but very useful. We will never forget you. Thank you for all the support you have given for over these 4 years. Thank you very much. Эһиги биэрбит билиигит биһигини кынаттыа, эһиги иҥэрбит дьулуургут олох устун арыаллыа диэн истиҥ тыллардаах гимназиябыт өрөгөй ырыатын истиэҕиҥ, доҕоттоор! Сайдам саналаах кэлэр кэскиллээх үтүө үгэстээх үүнэр ыччаттаах Саха сирин саргыта Саха. Иллээх буолан эһиги учууталларгытын үөрдээриҥ, көхтөөх кылаас дэтэҥҥит холобурга сылдьаарыҥ диэн истиҥ тылларынан чуораан лыҥкынас тыаһынан гимназия алын сүһүөх выпускниктара орто сүһүөххэ атаарыллар долгутуулаах мүнүүтэлэрэ тиийэн кэллэ, доҕоттоор! Бары чуорааммытын ыллыбыт. Үлэни таптааҥҥыт, үчүгэй үтүө дьон буолаарыҥ, үйэлээх сааскыт тухары үрдүккэ, кэрэҕэ дьулуһун. Манан тэрээһиммит үөрүүлээх чааһа түмүктэнэр, барыгытыгар чэриэн, чэгиэн доруобуйаны, ситиһиилэри баҕарабыт. Кэсиэхэ диэри. Кэсиэхэ диэри. Кэсиэхэ диэри. Кэсиэхэ диэри. Кэсиэхэ диэри. Хороших каникул. Да? Увидим. Я буду последним, Увидимся в кто школе. выйдет. Сейчас Я стану это, этим организатором. Я не буду выходить специально, чтобы стать.